Новай Зеландия араас эгэлгэлээх айылҕатынан биллэр. Манна элбэх киинэлэри устубуттара. Холобур, аатырбыт «Хоббит», «Властелин колец» үс киинэтин устубуттара. Саҥа дьыл диэтэххэ, элбэх дьоҥҥо хараҕар хаар, харыйа көстөр буоллаҕына, манна ураты хартыына. Тоҕо диэтэр дьыл кэмэ таҥнары барар. Кыһын бэс ыйыттан атырдьах ыйыгар дылы буолар. Онтон сайын ахсынньыга саҕаланар. Новай Зеландия католическай итэҕэллээх дойду буоларын быһыытынан Ороһооспону Саҥа дьыллааҕар ордук бэлиэтииллэр. Ол курдук, Ороһооспо символынан буолар ахсынньы ыйга тыллар кыһыл сибэккилээх Охотукаава диэн мас. Ороһуоспаны үксүн муора кытыытыгар түмсэн көрсөллөр. Сүрүн астара духовкаҕа буспут индейка, фруктанан пудинг уонна тыкванан пирог буолаллар. Ороһуоспа өссө биир сүрүн чааһынан Санта парада буолар. Уонна үгэс быһыытынан Новай Зеландия баһылыгын Елизавета Вторая эҕэрдэ этиитин истэллэр. Зеландия олохтоох дойду дьоно маори дииллэр. Кинилэр итэҕэллэринэн Саҥа дьыл ыам ыйын бүтүүтэ Плеяда сулус бөлөҕө толору көһүннэҕинэ буолар. Онтон Плеяда сулус маори тылынан Матарики диэн. Ол иһин моҕоллар Саҥа дьылы Матарики.